Anggén sesai, nggih. Nggih, nggih, nggih. Oh. Ritatkala puja beli. Nggih. Wau. Nggih, nggih. Tedun. Oh, tedunan. Selempang. Selempang. Pang ten mapramadosan sesuai. Nggih. Nggih. Selem. Oh, kuaca selem. Nggih. Kuaca selem. Sesai, sesai. Ané sesai selem niki manggihan. Sesai. Tumas selem. Nggih. Oh, nggih, nggih. Kan putih. Nggih, nggih, nggih. Oh, oh, kan ampun petapak rumah selem ampun. Nggih, mangkin ampun. Mangkin sembah baju putih. Ampun mecak mangkin. Ampun putih. Nggih, nggih. Guna mangkin nganggén kuaca putih. Nggih, nggih. Ini malah jebos kalah tuh. Dasar, dasar punapi niki? Dasar. Poleng. Nah, nggih. Wastra. Jangkep item. Item. Oh, kénten. Selempangné kénten item. Kéné dasar napi? Item, poleng, poleng. Poleng. Ritatkala puja wali tedun Ida wau. Nggih, nggih. Poleng sudamala niki. Nggih. Lah busana, Jang. Nggih, mada patut. Datan busana. Sing busana selempang gén sih. Selempang manten. Ané sedina-dina. Ané sedina-dina. Anggén. Ané anggén ngayah, baju selem. Nggih. Iya, nggih. Nggih, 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 nggih. Pang ten dukén sareng. Nggih, nggih, nggih. Iki petapak Betara ya kéné. Ampun ya kéné. Nikang nikin manten. Nggih. Ampun. Lamun Ratu Betara nak Ida Ratu Ayu Sapu Jagat. Nggih, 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 nggih. Oké, entar. Nggih, nggih. Nira, ampun, nggih, nggih. Nira sané nunas. Nggih, nggih. Mangkin nira sampun ngadeg. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nak. Pasti pun niki kenapa? Nggih, nggih. Nggih, ampun, ampun, ke mana? Nggih, sampun, sampun ke mana? Nggih, nggih. Jangan niki minta nambet. Nggih, nak mau itu. Ini, jejak ada lebih dah. Eh, marem. Manda moho. Pun, pun keluar. Paros. Pun keluar, keluar. Eh. Cokor kerem. Pas kéné, agah gitu, kéngkén tiang kok kani. Ah, kanjang manten, simbolis manten. Apa? Pun, pun, pun. Giring, giring, giring. Sadar, pun. Aduh, ke dalam kenapa? Aduh, iya.